staying in Paris to get away from your parents. And I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out on the terrace. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys, dan salam semangat dari Mabes. Hari ini Mabes akan melakukan adventure 2018 ke Wonosari. Penasaran? Ikuti jejak kami. Kecamatan Badar, Kabupaten Gunung Muria. Kabar kan? Alas. Bisa tagayo. Alas, Mabes. Mabes. Kabar siap. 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 Benar-benar sejuk malamnya. Ini dia tuh rumah kita, Bung Reza, sebagai pemandu jalan, ya. Mereka meningkatkan kata-kata kekompakan mereka guys. Kenapa? Karena perjalanan ke sana butuh perjuangan keras guys. Kebayang nggak, sampai ada personil kami yang harus diangkat. Untung aja semuanya anak pramuka, jadi aman guys. Kita sampai dan akan terbalas nanti capeknya kita dari atas turun ke bawah dan naik lagi ya. Kita lihat pesertanya Bung Buta Hadi nih. Nah ini guys merupakan bagian kecil dari perjalanan yang kami lintasi menuju ke Wonosari tersebut. Di seputaran perlintasan kami itu terdapat semak-semak dan hutan belantara guys. Nah terbayang nggak, ketika kami melintasi jalan ini kami harus menggunakan alat seadanya untuk membuat jalan. Dengan ditemani oleh petunjuk jalan kami yaitu Bung Syukri yang berasal dari kota Lewasiji. Beliau juga sampai kesasar guys, sehingga kami berbolak-balik untuk menuju jalan yang seharusnya kami tempuh. Nah guys, dalam perjalanan ini salah satu mutu yang kami jadikan adalah untuk melihat alam itu lebih dalam guys. Kenapa? Karena di seputaran alam ini banyak sekali ternyata nikmat-nikmat Allah yang harus kita tahu guys, supaya kita terus bersyukur guys. Nah penasaran terus kan dengan adventure-nya Mabes 2018? Ikuti terus perjalanan kami. Cinta dan luka, kuatkan semua. Ini adalah bentuk batu-batuan yang terletak di samping gua terjun Wonosari guys. Kebayang nggak, bagaikan gedung-gedung tinggi di perkotaan. Tapi ini aman guys, tidak kenapa-kenapa. Ini itu batu, arsiteknya itu Sang Maha Pencipta. Nah guys, sudah mulai terlihat serpihan Wonosari. Subhanallah, inilah tempat sebenarnya yang kita tuju guys. Tapi di ya, di air terjun. Pemandangan di sekitar ya guys, ini kita sudah sampai ke Wonosari guys. Kebayang nggak? Wah bener-bener magic guys. Tapi kita nggak dikasih guys ke bawah karena dengar-dengar di sini sempat ada insiden. Ceritanya sih katanya seorang pengantin yang sedang prawedding guys kemari, terus kepleset deh kakinya dan terjatuh. Jadi kita masih diiming-imingi cerita itu guys. Jadi kita tidak berani untuk nyemplung. Tapi tenang aja guys, walaupun dari kejauhan kita tetap dapat salju-salju serpihan air Wonosari kok.
staring at the bottom of your clouds, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and you go so far. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. Cause love comes slow and it goes so fast. Ya ini dia Bung Nas, katanya sih Pak Gecik dari Lewa. Kalau ini artisnya dari Lewa guys, banyak bintang film. Dengar dulu, bintang filmnya dari Lewa City. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Guys, kita terus melaksanakan adventure ini untuk beberapa kali lagi. Tapi kali ini karena persiapan kita tidak matang, karena kita diburu waktu guys. Karena sebentar lagi matahari juga akan terbenam. Kita sudah mengalami sedikit problem. Tadi. Wah, ternyata Mister Bintang melihat ada accident guys. Nah, salah satu personil kita yaitu Multahadi. Beliau ternyata fisiknya lemah guys. Nah, kalau kita lihat bahwa ini perokok aktif, pantas saja guys tidak punya fisik. Ini kawan-kawan semua. Bung Winda. Bang Winda ini adalah salah satu tim medis. Benar-benar luar biasa guys, pemandangannya mantap sekali. Nah guys, jangan kemana-mana dulu ya, karena video ini masih bersambung. Masih penasaran kan dengan apa yang dilakukan Mabas selanjutnya? Don't go anywhere, just stay cool here. Because we love adventures and the natural is our motivation for our life. Okay guys, jangan go anywhere, stay cool here, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Kami dari Mabes mengucapkan salam semangat dan tetap menginspirasi guys. Good.